Grindavík hefur breyst mikið frá því hún var 500 manns þegar ég var alast upp þá var Grindavík bara þorp allir þekktu alla og ég var orðin yfir tvítug þegar Grindavík fer yfir 1000 mér það minnist að þetta einhvers þegar maður upp á 1970 þegar maður lappa á þetta og götu maður þekkt ekki það sem maður hitti það var svolítið framandi jú, í Grindavík maður þekkt hann ekki og við vorum bara fyrst með þess að humarsúpu á þessum svo var hún allt eins og vinsæl að við verðum að vera með þessa súpu alla daga og það alveg ótrúlega mikið magna súpu og humarsúpu sem fer. Þetta eru yfirleitt hörku kallar eða vel að sér í sögu og landafræði og pólitík og engin skerst undan. Að leysa öll heimsins vandamál. Alveg saman hvað eru stór, grifið þetta merkjum og fá lausn. Það tekur svona klukkutíma. Morgun eftir taka upp sama vandamáli. Grifið þetta merkjum á nýjan leik. Og fá kannski alltaf að lausn. Svona gengur lífið. Þetta eitthvað sem skapast af sjálfu sér. Þetta er engin stofnað eitt eða neitt, þetta er bara allir með. Og geta engin á hins við. Mér sagt, ef að bryggjan væri ekki hér, þá væru þeir ekki búandi í Grindavík, þeir sem hafa flutt að. Þeir segjast bara að vera í Grindavík út á bryggjunni og félagsskapnum sem þeir fá hérna niður. Og ég sé að þeir myndu sjálfst að finna sér einhvern almenn sjálfastað, eins og segir í kveðinu, sem þeir myndu mæta á vörubílastöðin eða bensinstöðin eða eitthvað svo leins. Það er aldrei að vita. Sjálfst bara heima hefur sér í leiðindinu.